Hallelujah, praise the Lord. Jadi kaitur belai kaham. Abuni bagai bin kairokma hamsakma bapai flya. Hallelujah, praise the Lord. Abuni bagai no. Kaisang berfango kaisang batai keri fano. Guai nok bisingo musuk keri fano. Mera nok bisingo mera rok keri fano. Poke dorang pusha keri fano. Keto Michael keri fano. Hallelujah. Swngchani mungsasuk mana musuk mana tabu fano mainya fano. Sabno tui tongthok nai, Subraiyung tui tongthok nai. Ano mo thangnai sia, yes, no, ano mo thangnai sia, kathang tonnai, Subraiyung tui se, kaito no tui se bakha srang thai sini. Habakuk tinni 17-18 obono no sano furungo. Ani khabang ta hote bukuk sam. Phadi khasrang layan. Phadi belai ke tongthok layan Subraiyung go. Swngcharo srapsani siba. Swngchani mungsasuk krini bagai wana woi. Leng prawita tongdi. Bekhasrang di. Tongthok di. Tangla kathang kaitor malik salbrum logi tongo. Hallelujah. Je situation ngi tongmani je tongkhor ngi tongmani obrong tui ning bekha oro muro tangjak di haikaba sundrota masajak di obo srapchani bagise omoni bagai ning kaitona hamjak mani yakni takepledi. Hallelujah. Kaitor bekhasrang di. Subraiyung tongthok di obosini duty. Takuma borok saimano ogo mai sikri baikang tongthok nai. Hallelujah. But saimandi ruti baisini borok thangya. Sai kathang boroni phai han mala kai tana ran phayo. Jeng tini thangai tongmani. O samung baisang thangai tang kai ta langma rei tongmani bagai ma thangai tongma bagai sing thangai tongo. Hallelujah. Praise the Lord. So khasrang de. Jini babu ka hambo saimano jorawo tamno ro nai tamno riya. Just enjoy khlai bini hamjak ma bisingo. Nangma jora bebak ni sinlo kuplong nai. Hallelujah. Nang angka fraka kaito nilarango. But chung nilar kaito jefro relax ngo nilarango. Apruga chini bagai kaito samong khlayo. Te bebak no arrange khlairo. Amen. Pari tongthok layana. Subraiyung go. Pari bekhas serang layana. Sini mo thangai tonlai chini kaito ro. Amen.